Kisimna Lekhabu, bung 9. A thupi: Sinai tâng ah chiakân kût. Chang 1. Aigupta gam ah kipat a pawtdaw nung uh kum ni a tinna, tha khatna chun, Sinai gamthip ah Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a hun gen a: Chang 2. A hunbî kiguat dungzui in Israelte'n chiakân kût a mat ding uh ahi. Chang 3. A hunbî kitiamsa dungzui in tu tha, ni 14 tin ni hin, nitâk lam thimbut ah kipat in la mat pat ding uh ahi'n, zia nikhua kibawlte gual hin la bawl ding uh ahi. Chang 4. Tichun, Mosi chun Israelte zosia chiakân kût mang dingin a hil tai. Chang 5. Tha khatna ni 14 tin ni, nitâk lam thimbut ah kipat in, Sinai gamthip ah chun chiakân kût a mang pan tau a. Lalpa'n Mosi kiang ah thu a piak gual in Israelte chun a bawl tau hi. Chang 6. Mithi luang sukkhâk ziak ah buak bangjat a hem a um ua, ziate chun zia ni chun chiakân kût a mang thei ta puau a. Zia ni chun Mosi tawh Aron ma-âng in a hung ua. Chang 7. A kiang un, Mithi luang sukkhâk ziak ah buak kai a la hi taleng unle, bangziak ah kei un Israelte lak ah a hunbî kiguat dungzui ah thilpiak lan theilo ding ah lei koidok ziang uh a hem? a hung tiu a. Chang 8. Mosi'n a kiang un, A la khawngai phot un, la chungchâng uh Lalpa'n bang gual thu ei hun pe ding a hem ti hun hu ngai phot ing ka, a tia. Chang 9. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a hun gen a: Chang 10. Israelte kiang ah zia gual hin gen in: La lak ua kua a hem khat, ahiloleh la suanteu lak ah mi kua a hem khat in mithi luang sukkhâk ziak ah buak a hem, khualzin mang a hem inle, Lalpa â dingin chiakân kût a mat tho ding uh ahi. Chang 11. Tha nina, a ni 14 tin ni, nitâk lam thimbut ah kipat in a mang ding uh ahi. Zia chu thawipanglo vaithum tawh, anchekha tawh a nêk ding uh ahi. Chang 12. A zing â ding bangma a khêk lo ding uh ahi'n, a sagu le a hibot lo ding uh ahi. Chiakân kût bawl ding dan zosia a zui ding uh ahi. Chang 13. Ahi'nla, kuale a thiang hi ngal ah, khualzin mang le hi diak lo ah, chiakân kût mang lo a um chun, zia mihing chu a hunbî kiguat dungzui ah Lalpa kiang ah thilpiak a lat lo ziak in, a chipite lak ah kipat paithâk ding ahi. Zia gual mihing chun a maw kipuak in a. Chang 14. Gamchuam mi la lak ua chêngte lak ah kua a hem khat Lalpa kiang ah chiakân kût mang nuamte chun, a mat ding dan leh a zui dingte dungzui ah a bawl nop chun, chiakân kût chu a mang ding uh ahi. Gamdang mi la lak ua chêngte tawh nanghaw'n bawldan kibang khat la zui ding uh ahi. Thupi: Sûmpi leh meikuang. Chang 15. Biakbûk tun din ni chun, sûmpi'n thuthung koina biakbûk chu a hun tuam ta'n, nitâk ah kipat zingkâl tiang in biakbûk tuam ah sûmpi chu meikuang gual in a um zing a. Chang 16. Zia gual hin a um zing ta'n, sûn leh sûmpi'n a tuam a, jan sin leh meikuang in a kilang sek a. Chang 17. Biakbûk chung ah sûmpi a kichawndaw phat leh, Israelte le a kipandok ngal sek un; chuleh, sûmpi chawlna mun taphot ah chun Israelte le a kichawl ngal sek ui. Chang 18. Lalpa thupiak dungzui in Israelte a kipandok un, Lalpa thupiak dungzui ma'n a giak zel ui. Biakbûk chung ah sûmpi a um laisia, a giamun un a um zing ui. Chang 19. Biakbûk chung ah sûmpi sawt tak a um inle, Israelte chun Lalpa thupiak mang in a giamun uh a chawndok ngai puau a. Chang 20. A châng leh biakbûk chung in sûmpi chomcha a um sek a. Zia gual hun ah chunle Lalpa thupiak gual in a giamun un a um sek ua; zia zaw chuleh Lalpa thupiak dungzui in a giamun ua kipat in a kipandok kit sek ui. Chang 21. A châng leh sûmpi chu nitâk ah kipat zingkâl tiang bep a um sek a, zingkâl ah sûmpi a kichawndaw tawh kigual in amau le a kipandok kit ngal un; ahiloleh, sûn hileh, jan hileh, sûmpi kipatdaw hun hun in amau le a kipandok ngal sek ui. Chang 22. Ni ni hi henla, tha khat hile le, bangchan a sawt hi ziang maleh, biakbûk chung ah sûmpi a um laisia chu a kipandok ngai puau a; ahi'n, sûmpi lâkdaw ahi phat leh a kipandok ngal sek ui. Chang 23. Lalpa thupiak dungzui in a giak un, Lalpa thupiak dungzui ma'n a kipandok kit sek ui. Lalpa chun Mosi thu a piak gual in, Lalpa thupiak dungzui in a um sek ui. Kisimna Lekhabu, bung 10. A thupi: Dangkati ah kisiam pengkul chu. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 2. Dangka thiak in pengkul pani sêk inla, ziate chu mipi kokhawmna ding leh giamun kichawnna ding ah la mut sek ding uh ahi. Chang 3. Pengkul pani chu a kimut phat leh, mipi zosia chu kikhopna biakbûk in maitual ah la kiang ah a hung khawm ding uh ahi. Chang 4. Ahi'n, pengkul pakhat bep a kimut phat leh, Israel phungtin ah luchangte bep chu la kiang ah a hung khawm ding uh ahi. Chang 5. Kigâlginna pengkul khatvei la mut phat leh, sua lamkai a giakte hung kipan intiu in. Chang 6. Kigâlginna pengkul nivei la mut phat leh, sim lamkai a giakte hung kipan in au. Giamun chawn ah a kipatdok sin ua leh, kigâlginna pengkul mut zel sek ding ahi. Chang 7. Mipi zosia kokhawmna dingin pengkul chu la mut git diu ahi; kigâlginna git ah la mut lo diu ahi. Chang 8. Aron chapa thiampute chun pengkul chu a mut ding uh ahi'n, zia gual ah chun la suan zosiau ah tawplo ah la bawl sek ding uh ahi. Chang 9. Chuleh, la gam sung ua nanghaw hun hi genthei, la mêlmateu do ding ah la kuan ding tak uh leh, kigâlginna pengkul la mut ding uh ahi. Tichun, Lalpa la Pathian mau ah hetzing in um in la tiu in; chuleh, la gâlteu ah kipat hukdaw ah um ding la hiu. Chang 10. La kipâkna niu leh la kût hunbi ding kiguatna hunbite leh la thathak sin un, hâlmang thillat leh chamna thillat la bawlna ding uh niteu ah chun pengkulte chu la mut sek ding uh ahi. Lalpa la Pathian âng ua nanghaw thasângpa hetzingna hi'n a; kei hi Lalpa la Pathian uh ka hi. Thupi: Sinai tâng ah kipatdawna. Chang 11. A kum nina, a tha nina, zia tha ah a ni 20 tin ni chun, sûmpi chu thuthunna biakbûk chung ah kipat in a kichawndok tai. Chang 12. Tichun, Israelte chu Sinai gamthip ah kipat in a pawl pawl in a kizawtdok un; chuleh, sûmpi chu Paran gamthip in a kichawl tai. Chang 13. Lalpa chun Mosi thu a piak dungzui ah a kipatdaw masakna pen uh ahi. Chang 14. Juda phung a mite chu a pawl pawl ah giamun ah kipandok masa pen in a pang un; a gâlmatawng chu Aminadab chapa Nason ahi. Chang 15. Isakhar phung ah mite gâlmatawng chu Zuar chapa Nethanel ahi. Chang 16. Zebulun phung ah mite gâlmatawng chu Helon chapa Eliab ahi. Chang 17. Chun, biakbûk chu a phel tau a, Gerson inkuan leh Merari inkuante chu a paw dingin a kipan tau a. Chang 18. A ban ah chun Reuben phung ah mite chu a pawl pawl in a giamun ah kipandok in a pang un, a gâlmatawng uh chu Sedeur chapa Elizur ahi. Chang 19. Simeon phung ah mite gâlmatawng chu Zurisadai chapa Selumiel ahi. Chang 20. Gad phung ah mite gâlmatawng chu Deuel chapa Eliasaph ahi. Chang 21. Chun, Kohath inkuan ah mite chun thil zek thiangthote chu zawn in a kipandok un; chuleh, giamun ding a tun kit phat uh leh biakbûk chu a la tungdok kit sek un. Chang 22. A ban ah chun Ephraim phung ah mite chu a pawl pawl ah giamun ah kipandok in a pang un, a gâlmatawng chu Amihud chapa Elisama ahi. Chang 23. Manasse phung ah mite gâlmatawng chu Pedazur chapa Gamaliel ahi. Chang 24. Benjamin phung ah mite gâlmatawng chu Gideoni chapa Abidan ahi. Chang 25. Chuleh, a pawl pawl ah giamun kichawndokte lak ah a nunung pen chu Dan phung ah mite ahiu a, amau phung ah mite gâlmatawng chu Amisadai chapa Ahiezer ahi. Chang 26. Aser phung ah mite gâlmatawng chu Okran chapa Pagiel ahi. Chang 27. Chuleh, Naphtali phung ah mite gâlmatawng chu Enan chapa Ahira ahi. Chang 28. Zia gual ah hin Israelte chu a pawl pawl in a kipandok sek ui. Chang 29. Chun, Mosi'n a sungpa Midian mi Reuel chapa Hobab kiang ah chun, Keihaw hi Lalpa'n ka kiang un, ‘Zia gam chu hun pia ding ka hi,’ a tina gam zuan ah chia ka hiu a; nang le ka lak un hung pang in, pha tak in hun bawl ing kau. Lalpa chun Israelte â dingin thilpha ei tiam ta ngal a, a tia. Chang 30. Ahi'nla, ama chun, Hung pang pua'ng ka tin, ka chipite kiang ah ka gam lam un kile kit ding ka hi, ti'n a dawnhu tai. Chang 31. Mosi'n a kiang in, Ei nusia kin, gamthip ah khoi tak mun ah giamun ka bawl ua pha a hem ti nang in la het ziak in ka mit ua la pan ding ahi. Chang 32. Chuleh, lei zui leh Lalpa'n ka chung ua thilpha a bawl dungzui in, nang chung ah le hun bawl ding ka hiu, a tia. Chang 33. Chutichun, Lalpa tâng ah kipat a kipandok un, Lalpa thuthung thingkuang a ma lam un giamun kitupna mun hawl lawk dingin ni thum lam in a zawn un. Chang 34. Giamun ah kipat a pawtdaw phat uh leh, Lalpa sûmpi chu a chung un sûn ni tum in a um sek a. Chang 35. Thuthung thingkuang chu a kipatdaw ding tak leh, Mosi'n zia gual hin a gen sek a: Aw Lalpa, kipan in, la gâlte chu thezâk in um uh hen la, la gâlte chu la âng ah zamang tau hen, ti in. Chang 36. Chuleh, thuthung thingkuang chu a chawlna ding a tun phat leh, zia gual hin a gen ding ahi: Aw Lalpa, Israel mipi, a sâng a simte kiang lam in hung kile kit in, ti in. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.